Dobar dan i dobrodošli u Ping Pong Games. Vraćamo se zadnjem nivou prve misije. A ovdje i dalje naš gost. Idemo. I dobar dan, dragi gledalci. Možemo se ispred Continue game, druga je parti 2. Može da pobedi, nemate da kažete, Sada nemamo ništa. Давай, imamo prve. Imamo prve. Ljudi, ovo imamo prve. Gde meni jedan? Gde meni jedan kamenčić? Meni čeli. Grizni ga. Gotovo. To mi nalazite. I bre. Neću ga... Jo! O ne, proskakali su mi ga. Gdje si ti? Koji bug? Ovo je neki bug. Ovo je bio bug. Uskoro ćemo završiti ovaj nivo. Znači, mislite pa će biti u drugom mjestu. Evo ovdje spremno neke iznenađenja. Spremno se nekako iznenađenja. Dobre, 2 iznenađenja. Ne, 4 iznenađenja. Dobre, 5 iznenađenja. Spremio sam 5 iznenađenja. Dobre. Dobre, niko. Džaba ništa nije, to je bila otišla laka. Bravo. Evo, malo se sad otvorilo. A ne brine. Ne smatrao kao drugoj misli. Ovo je noćna kartuška koja košta 0 sunca. Evo, kako se mi nazove? Puff Show. Ok, next level. Opa. Hey, baby. You're really dead, Nećemo više igrati. Vidjeli smo šta je ovo. Evo, samo ćemo da vidimo ko će nam biti sljedeći. I pečurka može. Čuka. Može. Ko? Orah. Sad ću staviti sve one nepotrebne. Pošto vam u stvari nisu potrebne. Evo je ovo. Let's go! I to je to sad. Ovo su globovi. Stop.